Ezona ngingqi ezinamanani aphezulu ye-COVID-19 kweli lizwe azizukukhululeka ngokupheleleyo kweli xesha leziyunguma. Ibhunga elijongene nokwehliswa kwamanani e-COVID-19 lijonga amacebo amatsha okwehlisa eli nani. We now need to look at how to preempt the super spread activities that are likely to arise during the December holidays, during the festive season. In particular, looking at the issues of beaches, looking at the issues of parks, open parks, looking at the issues of, already here most of the community halls are actually being closed because of avoidance of the super spreader activities. Empuma Koloni, omasipala iGorha neMakhana, zezinye zengingqi ezitshatshele phambili kule ntsholongwane. Ikwazindawo abantu abathi batyelele kuzo ngamaxesha holide. Siyisara Baartman singqonge imetro. Njengoba singqongile nje imetro, ukuvalwa kwemetro ichaphazela kwisara Baartman. Kuba kaloku xa kuvalwe ulwandle, xa kuvalwe ulaluko, xa kuvalwe ukubutha kube mnandi nakwithaveni, abantu ngexesha elithile bazawuthatha imoto zabo bangene isara Baartman. Emva kwendibano nebhunga elijongene nentsholongwane kweli lizwe liphela kwakunye necabinet, umongameli Cyril Ramaphosa uzokwenza isibhengezo ngazo zonke iziphakamiso eziphethelene neli xesha lonyaka kuqukwa nezo zomasipala isara Baartman. Kwiindaba ze-SABC ndinguAndanqonji kwisithili isara Baartman.